My baby father weh dead now. Him now, him wake up and mi, a mek mi go a my yard. When him think mi gone a my yard, Cute Boss, mi gone under him bed. Curl up under him bed. When mi gone near, di bwoy a call one gyal. Babes, weh yuh deh? Come nuh. When mi look, di bwoy get up and tidy up di house. Spray mi out. Because dem deh nice fragrance and a must my scent him a tek out deh. Cute Boss, mi under di bloodclaat bed. When mi look, mi see di gyal come in, a knee dem alone mi see, cause a knee dem deh a seen. Dem deh knee dem mek five a bloodclaat man, so mi know di gyal big all her calf. Mi know is a big gyal, so mi seh, Father God, do when she siddung pon di bed and a mek it drop. Then di gyal siddung pon di bed, hear him nuh. Memba mi sleep and wake and yuh tell mi fi go down, yuh know. When mi look, yuh ask di girl if she eat yet and go up a, weh di place name up a Station weh sell di Garnet. Go up a Garnet, go buy two hot dog with di stew peas fi him and di bloodclaat gyal. When him come down with di stew peas, hear Mama girl just now, it too hot, I can't eat it hot. Him seh, alright, then him a go and lick down fi him one and go round di road go and buy two juice. She gone out a di gate go and watch him. Mi just creep from under di bed and tek down di food off a di dresser and start eat. And chop di bone dem put back inna di plate and put it pon di dresser. When di two a dem come back inna di house now, hear him nuh, yuh nah eat di food, babes, hear her, it must cool. When she open di box, it light, a pure bone, hear her, babes, a who eat di food? Hear him, hey, a yuh eat it, stop it. Then my man, yuh know him gwaan like gyal already, di man go down pon him knee and look under di bed, hear him, my baby mother, yuh deh yah?